Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Báiyain ól, aziya hokkán Malaysiar hóbor ar hokkán añárar Arkanor hóbor loiyóre aigí onorálla bóliyóre. Aziya tarík óilde 16 tarík, 5 mac, 2024, aziya din óilde bicibbar. Toi foila cúruttu hóbor ziyán asé, yían óilde añárar Arkanor hóbor. Añárar Arkanor mazé ziyán niki Busidong asé de asé, Busidongor mazé endilla diyan diyan hásé hásé farare Mog bagir torfóttu sai siti sum Moggane honó waja sára furat de félaiye en hoiyóre zanaiyé. Ze diyan farare furat diyé de asé Mog bagir torfóttu, ekkán óilde ziyán niki Lamba Bil hoiyóre asé yían, arekkán óilde ziyán niki Bagguna hoiyóre, Bagguna Tongru asé de asé yían. E ze diyan fara asé de asé, íin óilde Ruáingar fara, zani úniyóre endilla Mog bagir torfóttu sum Moggane honó waja sára, honó maramari sára, farar mazé ziín niki manúic ókkol asé de asé, ítarare añárar torfóttu maramari gorá foribó, endilla gorá foribó, endilla gorá foribó hoi baade farar manúic bekkúnore nelai diyé, bair gorí diyé. Te bair gorí diyé de soledde, mani kene hoó, Me macor mazé riyót de buijjó né ziya. Toi yar baade endilla ziyán niki fara asé de asé, yíanoré furat diyé de diyan fara íinoré endilla soledde Me macor 14 tarikor din, endilla mongolbaror din, azinar thaim 9 baze tunor mazé, buijjó né ziya. Toi yar baade ar éçe ze thaim mazé ítara fara ziín niki asé, íin furat diyé de diyan diyan fara íin, honó waja sára óile endilla maramari, honó maramari taramari kessú no, Mog bagi loiyóre, militeri loiyóre hámica maramarir bahana diyóre endilla mani kene hoó, ikká ikká goríyóre ítara Ruáingar fara háli goré, fara furat de, dhoilla boilla goré de. Íin ebbe honó waja sára en hoiyóre mani ze tará zanai de asé, ítara zanai. Toi yar baade éçe ziín niki farar manúic ókkol asé de asé, ítara mani kene hoó ehón gór sára, bari sára, endilla oinno oinno zaiyóre zaga mazé zaiyóre sahara luwa gorér, nizor farare mani kene hoó Mog bagiye furat di baade ar fara íinoré abar ehón Mog bagir torfóttu kontrol gorér, mani ítarar kontrolor mazé asé, ítara íinoré azad goijjé en hoiyóre maincóre hoiyé bóli hoór. Toi onorá só, ziín niki diyan hásé hásé farare furat de félai de asé Mog bagir torfóttu, e diyan fara íinoré endilla mani furat diyé de, dúkar sáñte Ruáinga ókkolore farattú duñrai diyé, maramari gorá foribó, ikká ikká gorá foribó hoi. Ruáinga ókkol zehón farattú neilla óiye, neilla ói baade faraganor furat de félai. Furat di baade hoódde, ya hoódde añárar kontrolor uore ói giyé goi yían, baade añára kobza gorí félai. Buijjó né ziya? Toi Mog bagir hálot hondilla só. Ruáingar fara kobza gorédde bóle, Arkan azad gorédde Mondu Busidong hondilla goríyóre. Ruáinga ókkolore farattú nelai dibou, dúkar sáñte, baade ítara nize baze furat dibou, furat di baade hoódde añára kontrol goijjí, enle unle un. Buijjó né ziya? Toi ocántir sáñte farailla manúic ókkole zana. Toi yar baade báiyain ól, endilla Malaysiar hokkán hóboror bútore onorár muúntu aññí fotó diyóm diya, yían óilde Malaysiar Kuala Lumpuror mazé ziyán niki Kelang asé de asé, Kelang Utama hoiyóre ziyán niki asé de asé, Selangoror mazé, yíanor mazé endilla 18an hásé hásé manúic ókkol táke de zaga ókkolor mazé zaiyóre, toi soledde mani Me mac yíanor 15 tarikor din hóbor yían nelai diyé de eriya, buijjó niya? Toi ítara uggúa immigration or torfóttu bodda operation solaiyé, beca beci immigration ókkol zai baade. Toi ítara zibá niki operation solaiyé de asé, eçe 18an hásé hásé gór duar ókkol manúic ókkol táke de zagar mazé sek goijjé bóle. Sek gorí baade endilla goni goni 140 duwá hásé hásé baade ítara manúic ókkolore ítara giraftar goijjé. Ziínor mazé boóut decór manúic ókkol asé, añárar Bormar decítta, Bangladecítta, endilla aró oinno oinno decór manúic ókkol. Ar ítara zeggún manúic ókkol ítara giraftar goijjé de asé, íin bekanuni honó document sára manúic de étalla bóliyóre ítarare giraftar gorá giyé de en hoiyóre leikké, aró lamba cúça bodhíla leikké de asé. Onoráre aññí baçír mazé asanir sáñte buzí faró de endilla gorí buzái dilam. Toi yar baade zeggún niki bekanuni manúic luwat faiyé de asé, ítara 140 duwá manúic, ítarare bóriyóre loi giyé goi. Ziyán niki depo immigration asé de asé eriya, buijjó né, immigration or ziyán depo tahanan asé de asé Selangoror mazé, eçe loi giyé goi. Loi zai baade Malaysiar kanun mutabek ítarar uore kanuni karwai gorá zaibo, en hoiyóre hóboror mazé leikké. Toi manúic loi zar goi de, ziín niki onorá lorit bóredde, trakot bóredde dekór íin eriya. Toi yar baade báiyain ól, arekkán hóbor, yían óilde Malaysiar Kelantan hoó de, Kelantanor ziyán niki Pasir Mas hoó de asé, Pasir Masottu publish óiye de endilla hóbor. Toi goni goni 16 hásé hásé baade ítara maincóre endilla immigration or torfóttu yar age Malaysiar ziyán niki Kota Baru hoóde asé, mani Kota Barur bas tofor endilla Ataramor mazé immigration torfóttu uggúa operation solaiyé, endilla tuai tuaiyóre zaiyóre onora hoi faroto endilla manúic ókkole bazar sazar goittó zade bas stationor mazé, bándaror mazé, endilla manúic ókkol sek goijjé dé bekanuni document sára luwat faiyé dé eriya. Endilla 16 hañsé hañsé maincóre ítara dóijje, dóri baade ítarare mani tahakikat goijjé, tahakikat gorí baade ítarattú endilla kanuni document no fade étolla bóliyóre, endilla zibá niki aró Kelantanor endilla uggúa immigrationor boro zibár nam óilde Timbalan Pangara Immigration Kelantan zibár nam óilde Nek Aktarul Hak Abdul Rahman hoiyóre zibá asé dé asé, íbar torfóttu hoódde, éçe ziín niki manúic ókkol dekódde asé, onora fotór mazé yá goni goniyóre 15 hañsé hañsé manúic bekanuni luwat faiyé. Toi ítarar mazé moóic inóre kuthor mazé tuillé, kuthor mazé tuli baade ítarar kanun, mani ítarattú golti faiyé dé, é motafe ítarare 6 mac hañsé hañsé ziyólor hókum fúnaiyé en hoiyé. Toi yar baade éçe 11 óilde morot fuain, yar baade ar kissú maiyafuain onora fotót dekódde iína. Ziínor mazé ódode añárar decór adde añárar fossímor decór manúic ókkol asé, ar kissú Thailandor maiyafuain asé, onora ziín niki muúntu dekódde asé. Toi íinore alok alok síra síra goríyore ek zagat ek zagar mazé ziyólor mazé foóñsai diyé, buijjó né? Kessúre Tana Mera hoóde yíanor mazé foóñsaiyé, ar kessúnore endilla mani Pasir Pasot foóñsaiyé, yar baade ar kessúre endilla oinno zagar mazé endilla Macang hoóde Macangor mazé foóñsaiyé. Toi ítarar hosúri ziyán faiyé dé asé, yían loiyóre eriya kuthot tuillé kanuni karwai gorí baade 6 mac ziyól felaiyé matá bana bekkún. Toi yar baade bái inol onorar muúntu añí arekkán foto diyum dé dekóra kessú yá, yían óilde Malaysiar Kuantan hoóde, Pahangor Kuantanottú publish óiye dé hóbor. Toi endilla Kuantanor immigration or torfóttu goni goniyóre bóle 150 hañsé hañsé maincóre giraftar goijjé 150 manúic. Ziínor mazé Thailand asé, Indonesia asé, Myanmar asé, Bangladesh asé. Toi ítarare endilla Pahangor Ataramor mazé immigration or torfóttu operation solai baade bair endilla mani baade ista manúic bekanuni ham horos goróde endilla maincóre ítara operation solaiyóre dóijje hoiyé. Toi ar ítarare dóijje dé bóle endilla raitor 11 baze 30 minitottú dóra dóriyoré binna 1:15 baze foijjonto ítara operation solaiyé. 18 hañsé hañsé immigrationor boro ókkol zaiyóre. Toi ar ítara operation ziín niki solaiyé dé asé, endilla iín Kuantanot, baade Rompinot, yar baade endilla aró oinno oinno zaga ókkolor mazé, duandarar mazé, aró endilla ikká ikká ham gorédde manúic ókkol bekanuni. Endilla Malaysiar decór awam pablik ókkolor torfóttu endilla complain zanaiyé dé étolla bóliyóre zaiyóre zaga iínor mazé sek goijjé, sek gorí baade kanuni faiyé dé iínore eri diyé. Ziín bekanuni faiyé dé asé ítarare giraftar goijjé, en hoiyóre hóboror mazé likké. Ziínore sek gorí ítara manúic ókkol dóijje dé asé, hon decór hozon hozon dóriyóre hoiyé dé yó asé, lamba ói zaibo bóli añí onorare no hoóir eduggún. Toi ar ítarare dóijje dé wojó óilde ítarar mani kanuni karwai gorí baade ítarattú document no fade étolla bóliyóre sóiyi. Toi yar baade moóic iínore dóri baade endilla dipot hanarot foóñsai diyé, foóñsai di baade kanuni karwai ziyán gorón asé dé asé yían goríbo dé eriya. Toi yar baade aró ekkán hotá hoiyé yá, éçe ze zagar mazé ítara operation solaiyé dé asé, iínor mazé beca beci baade ista manúic ókkol endilla dhoilla bodhoilla e dec ista maincóttu gom no lage dé, endilla ham horos ókkol, lora sora ókkol, lenden ókkol endilla goróde étolla bóliyóre. Toi hosúri ziín niki asé dé asé baade ista maincóre iín hámica dhoilla eriya, buijjó né? Endilla uzor de, hoijja de, maramari de, baade ista manúice e dec ista maincólla biyadofi goré, hotá hoité haicot no goré, bout dhoilla ókkol asé dé asé, éçe dóri dóri hoiyé bekkún. Toi iín bekkún motafe immigrationore report zanaiyér ar zaiyóre ítara operation solaiyóre moóic iínore dóijje dé en hoiyóre lekké. Toi acá gorí onora buzí faijjó bái inol, muúmikká oinno oinno hóbor hoóri loi aizaibo onoralla. Assalamu alaikum.